Сарсыардаттан оҕо сиэтиилээх төрөппүттэр уһуйааҥҥа тиэтэйэллэр. Кырачааннар бөлөхтөрүгэр үгүстэрэ оҕо тэрилтэлэригэр саҥа сылдьар буоланнар, кинилэргэ барыта сонун интэриэһинэй. Коллективка үөрэнии бастакы олуктарыгар уһуйуллуу түһүмэҕэ. Онтон обургу оҕолор күн үтүөтүн таһырдьа оонньоон атаараллар. Үлэлиирбэр табыгастаах буолла. Эрдэ эһээлэрбитин, эбээлэрбитин наар көмөлөһөннөрөн сынньаппакка оҕолорбутун илдьэр этибит. Билигин бэйэбит манна сайыҥҥы группаҕа аҕаламмыт оҕолорбут үчүгэй баатык сылдьаллар. Оҕо көрдөрөр киһи миин суох ол иһин олох хайын манна биэрдим. Ханна да хааларар иһирим суох манна үчүгэй көрүүгэ сылдьар буллаҕа дии. Туйаара уһуйааҥҥа бэс ыйын устата түөрт бөлөҕүнэн иккититтэн аҕыһыгар диэри саастаах сүүстэн тахса оҕо сылдьыаҕа. Идэлэрин толору баһылаабыт иитээччилэр оҕо сайдарыгар бары условияны тэрийиэхтэрэ. Тоҕо гынан баран биир оҕо барыта биир буолар буоллаҕа дии. Оҕо оҕо иһин биир оонньуу нөҥүө хайдар. Хамсыылаах оонньууларга уонна музыкальнай оонньууларга биһиэхэ бэйэбит специалистэрбит кэлэннэр күн аайы дьарыктыыллар. Уонна оттон оҕолор бэйэлэрэ ыллыахтарын баарбахтан ыллыыбыт. Быйыл биһиэхэ көмөҕө кэлиэхтээхтэр Педагогическай институтка үөрэнэр оҕолор практикаҕа договор түһэрсибиттэрэ, олорбутун кэтэһэбит. Онтон уһуйаан атын дьиэтигэр эмиэ оҕо аймах дьоллоох күлүүтэ толору. Манна сонуна диэн маҥнайгы кылааһы бүтэрбит оҕолор эмиэ сылдьаллар. Мин дьоннорум наһаа наһаа элбэхтэ үлэлиирэ иһин дьиэҕэ биир биһиги эрэ хааллахпыт хаалларбыппыт ол иһин биһиги икки иккиэн манна кэлбиппит детсадка. Иккис оскуола маҥнайгы кылааһын бүтэрдибит үөрэхпитигэр үчүгэйбит. Манна английскайы үөрэтэбит. Наһаа элбэх оҕо баар. Мин Туйаарада сааппын сөбүлүүбүн. Манна анньуубут, площадтаҕа дуорталыыбыт. Бу курдук төрөппүтү дьиэ кэргэни кытта бииргэ алтыһан, оҕо саас араас кэмин, кини дьиктитин уонна киһи киһи буолан тахсарыгар олук ууруга олоҕуран үлэлиир туйааралар төрөппүттэргэ үлэлиир кыаҕы, онтон оҕолорго туһалаах сайыны тэрийэллэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.